Аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ҳарзааҭгылоит амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иактуалтәу атемақәеи. Уажәазы Ерик Аҳашба иаҳирдыруеит ари амчыбжь азы хра злаз, иҵоураз ажәабжьқәа. Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликаҿы хымштәи русутә визит хдыркәшеит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Қьылба ныҟәгара зиҭоз аиҳабыратә делегациа. Уи иалан Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчареи рзы аминистр Ельвира Арсалиа, аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Владимир Зантариа, аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Алиас Аҩӡба. Апрель 3 рзы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы Гал араион аламҵакәа имҩаԥысран иҟоуп ақалақьтә еизарақәа рахь алхрақәа. Март 23 рзы ихацыркын адепутатрахь акандидатцәа рзы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагалара. Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭтә акзаара аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра нап аҵарҩит ареспубликатә коммунисттә партиа, аполитикатә партиа «Аԥсны акзаара», Аԥсны аекономика аҿиаразы апартиа, Аԥсны жәлар рпартиа, Афганистан аибашьра аветеранцәа рхеидкыла, Жәларбжьаратәи аусеицуратә фонд рнапхгаҩцәа. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵазҩыз аиҿкаарақәа хықәкы хадас иқәдыргылоит жәлар ракзаара алыршареи амилаҭқәа ринтересқәа рыхьчареи, иахьатәи акризис алҵразы аполитикатәи, аекономикатәи ахырхарҭақәа рыла ишьақәгылоу ахеилак аԥҵара. Хәҩык ажурналистцәа иранашьан Аԥсны ажурналистцәа реидгыла апремиақәа. 2015 шықәса рзы амассатә информациа ахархәагақәа ирылаҳәаз аконкурс иазкын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Уи иахьӡын «Иԥсҭазаара зегьы ижәлар ирзикит». Атәыла ахада иҟны иаԥҵахо аполитикатә консультативтә хеилак аусура шеиҿкаахо иалацәажәеит Рауль Ҳаџьымба аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигаз аиԥылараҿы. Аԥсны ахада иҟны иаԥҵахо аполитикатә консультативтә хеилак аусура хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарразы хра злоу азҵаарақәа ирылацәажәаны гәаанагарак азнеира. 49-ҩык еидызкыло аԥшьгаратә гәыԥ Ацентртә алхратә комиссиа иахь арзаҳал аларҵеит ареферендум амҩаԥгаразы. Уи алазгалаз изларҳәо ала, ргәы иҭоуп Аԥсны ахада изаамҭанытәым иалхрақәа рымҩаԥгара ахәҭоу иахәҭаму азҵаара ареферендум аҿы ақәыргылара. Аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи Аԥсны аҳәынҭқарра ахадеи реиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымба жәлары зегьы рыбжьыҭира амҩаԥгара гәҭакыс измоу аԥшьгаратә гәыԥ Ацентртә алхратә комиссиа иахь арзаҳал ахьнаргаз ахҳәаа азыҟаиҵеит. Аҳәынҭқарра ахада излазгәеиҭаз ала, иҟоуп ауаажәларра рыхәҭа ӷәӷәа, ари азҵаара аганахьала даҽа гәаанагарак змоу. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрреи аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзуреи шьҭарнахыс русеицура ҳәаақәҵахоит. Уи азы урҭ аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа Рауф Цымцбеи Алықьса Џьынџьали аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ииасыз амчыбжь азы. Ари аиқәшаҳаҭра нап аҵаҩра ҵаҵӷәыс иаиуит амиграциатә хылаԥшра аусура арӷәӷәара. Иара убасгьы ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра Аԥсныҟа аусура ҳәа иаауа аҳәаанырцәтәи атәылауаа ирылырго ашәахтә аизгараҿгьы ацхыраара ҟанаҵоит. 2015-2016-тәи ашықәс актәи азбжазтәи аусура ахьчала ҟаҵан март 1 азы аҵара аминистрра имҩаԥнагаз аколлегиаҿы. Тәылаҿы аҵара апроцесс аҩаӡара, аҵараиурҭақәеи ашколқәеи рҿы иҟоу аҭагылазаашьа уҳәа аколлегиаҿы азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын. Аԥсны Ахада иҟны аекономика арҿиареи ареформақәа рымҩаԥгареи рзы иаԥҵоу ахеилак аилатәара мҩаԥысит март 2 рзы Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала. Аԥсны аганахьала иара напхгара азиуеит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, Урыстәыла инхо аԥсуаа рганахьала Москватәи аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы амимоза аҭира иашыкьымҭоуп. Ааԥын алагамҭазы Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ииаргоит аҳәса рымш иасимвол хадоу амимоза. Март 8 аламҭалазы ари ашәҭ ԥасатәи Асовет Еидгыла атәылақәа зегьы рахь иргоит. Урыстәыла Алдатәи аҳазалхратә усбарҭа апресс-маҵзура изланацҳауа ала, Адлертәи апост аҟны аусҭгалаҩцәа уахыки-ҽнаки рыла 20 900 кьыла ашәҭқәа иргоит. Ахшара рацәа змоу аҭаацәара ақәыԥшцәа ирымоу ауадаҩрақәа рҿы маҷк иадамхаргьы ацхыраара рыҭареи, арҭ аҭаацәарақәа рыԥсшьара агәалаҟара бзиа ацны аиҿкаареи хықәкыс иҟаҵаны, Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти русқәа рзы аусбарҭа Шәачатәи акурорттә рлахҿыхратә центр «Аквалоа» ахь аныҟәара еиҿнакааит. Ааԥхьара рыҭан 32 шықәса иреиҳам ԥшьҩык рҟынӡа ахшара змоу аҭаацәарақәа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба 2015 шықәсанӡа Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара астратегиазы аусԥҟа инапы аҵаҩит. Астратегиа шьақәырӷәӷәоуп аҳәынҭқарратә аполитика ахырхарҭа хадақәа ралкаареи атәыла асоциал-економикатә ҵаатәқәа ралкаареи алыршаразы. Иҭыҵит аԥсуа поезиа аклассик Иуа Абас-иԥа Коӷониа иҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәы. Уи шьақәгылоуп ҩыҟәшакны аԥсышәала еиԥш урыс бызшәалагьы. Аҭыжьымҭаҿы инарҭбааны аҭыԥ рымоуп еицырдыруа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа, апоет Гәлымҵәах еизыркхьоу ажәақәа, агәалашәарақәа. Март 4 Аԥсны аҵеи иаша, аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба игәалашәара иамшуп. Фышықәса раԥхьа уи иԥсҭазаара далҵит ҳәа илахьеиқәҵагаз ажәабжь Аԥсныҟа ианааи, ҳтәыла иқәынхо ажәлар зегь даара ргәы рнархьит. Избанзар, уи ареспублика ауааԥсыра рлымкаала бзиа дырбон, иҷыдоу агәыбылра иара иахь ирыман. Аԥсны ахьыԥшымра аус иақәиҵеит уи игәабзиара, иԥсҭазаара зегьы. Аԥсны раԥхьатәи ахада деиҭаргәаладыршәарц хыԥхьаӡара рацәала ауаа ҭааит, Ешыра ақыҭан иҟоу Владислав Арӡынба ибаҟа. Ари амш аҽны иара убас дыргәаладыршәон Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Март 4 Сергеи Уасил-иԥа имшироуп. Есышықәса еиԥш, сынтәагьы уи анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭан инеиуан аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Март 4 Аԥсны Асовет мчра ашьақәгылара иамшуп. Аԥсны акоммунист партиа иалоу ашәҭқәа шьҭарҵеит ҳтәыла аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз, Асовет мчра ашьақәыргылараҿы злагала ду ҟазҵаз Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Николаи Ақырҭаа рбаҟақәа рҟны. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба идикылеит ООН-и Европатәи Аидгылеи ОБСЕ рҟынтәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа. Виачеслав Чрыгба агәыӷра ааирԥшит март 23, 24 рзы Женева зымҩаԥгара азгәаҭоу изаамҭанытәиу аиԥылара алҵшәақәа бзиахап ҳәа. Лимитла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа рзы аԥсуа бызшәазы аԥышәара мҩаԥгахоит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аихыбраҿы март 20 асааҭ 11 рзы. Сынтәа аԥсуа бызшәазы аԥышәара хымԥадатәны иԥхьаӡоуп, уи анырҭилак ашьҭахь ауп егьырҭ аԥышәарақәа ианрылаго. Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху абитуриентцәа аԥышәарахь хымԥада инеироуп. Абасала ибеиан иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Уажәы ҳаиасып ҳтема хадахьы. Иахьа ажәазҟазацәа рҿаԥхьа иқәгылоу ахыдҵақәа ираԥхьагыланы иҟоуп алитературахь аинтерес даҽа ҩаӡарак ахь ашьҭыхра, ҳлитературеи ҳабызшәеи ҳҭоурыхи пату рықәҵареи, апатриотизмра аҿар рылааӡареи. Март 3 рзы иазгәарҭон ашәҟәыҩҩцәа рзанааҭ ныҳәа, ҳазҿу арыцхә шьақәырӷәӷәан 1986 шықәса рзы. Ари аныҳәа азгәазҭо аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡара 100 иреиҳауп. Ашәҟәыҩҩы имш Аԥсны ишазыҟоу ҳлырдыруеит Елана Лашәриаԥҳа. Дарбан рҿиаҩызаалак аҭоурых ишьҭра азынижьуеит инапы иҵихыз аҩымҭақәа рыла, ашәышықәсқәа иргәылсны иаауа ахырхарҭала иҭбаау, беиарыла зсахьаркыратә дунеи ҳәа амам аԥсуа литература хьысҳауп ҳәа ҳәашьа амаӡам. Аԥсуа проза анышьақәгыла инаркны иахьа уажәраанӡа иҭамбаӡо аӡыхь иаҩызоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥҵоижьҭеи 80 шықәса иреиҳауп. Уи еиднакылоит зықәрахь инеихьоу реиԥш еиҵагылоу ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәагь. Урҭ зегь раԥҵамҭақәа рыла еихарҳауеит аԥсуа литература. Иахьа аԥсуа прозаҿы арҿиара рымоуп алитература ажанрқәа зегьы. Аиҵагылара иаҿуп ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа. Абиԥара ҿыц реиҳабацәа ртрадициақәа камыжьӡакәа, еихаҳауа иааргоит, ҳәарада, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа рҩымҭақәа, ашәҟәыҩҩрахь аҟыбаҩ злоу аҿар аԥҵамҭақәа анырра рырымҭарц залшом. Ус иҟоу ақәыԥшцәа дыруаӡәкуп Саида Ҳаџьым. Саида илхыҵуа 25 шықәса роуп, аха леихьӡарақәа иааџьоушьартә еиԥш ирацәоуп. Лара аспирантураҿы лҵара хлыркәшахьеит, уажәы лнапы алакуп афольклор ахырхарҭа ала адиссертациа аҩра. Ҭаацәароуп, длааӡоит арԥыс. Саида илҳәоит лара макьана дышәҟәыҩҩны лхы шыламԥхьаӡо. Сара схаҭала исҳәар сылшоит, раԥхьатәи сшьаҿақәа рыҟаҵараҿы анырра сызҭаз ашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа дрыԥхьагылоуп Алықьса Ночи-иԥа Гәыгәуа, заатәи ирҿиамҭақәа еиҳараӡак иалкааны исҳәар сҭахуп. Аурыс классикцәа рҟынтәи, хымԥада, Лев Николаи-иԥа Толстои иалкааны иҩымҭагь сҳәар сылшоит, «Исповедь» захьӡу аҩымҭа. Акырӡа узырхәыцуа, афилософиа рацәаны изҵоу ҩымҭоуп. Иара апроза ахаҭа аҩра салагара убас еиԥш иҟалеит, апроза зыҩуа, са сгәаанагарала, еиҳа адгьыл дықәгылоуп. Апоезиа зыҩуа хәыҷык ажәҩан далазароуп. Сара абри хәыҷык еиҳа адгьыл иқәгылоу рахь сыҟазар ҟалап, убри аҟынтә апроза еиҳа исыцааиуашәа збеит, апоезиаҿ сагьҽԥысымшәаӡац, аиаша шәасҳәап, уи иуцәтәыму мчыла уалагар, аԥхьаҩгьы игәеиҭоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтә аҽԥышәарагь саламгаӡеит, гьамала сызлагаз убри аҿы сынхеит. Саида лгәаанагарала, имаҷҩӡам ашәҟәыҩҩра злыҵша аҟыбаҩ злоу аҿар, аха дара ацхыраара рыҭатәуп, урҭ алԥшаалатәуп, ирыдгылалатәуп, апроза изыцааиуа уи аанырмыжьыртә еиԥш агәыбылра дырктәуп. Ихжәацәаны исҳәар ҳәа сшәоит, аха иақәымшәазар ҳәа сшәоит. Иахьа са исыздырӡом ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа ааидкыланы гәыԥк, ҳҳәап, иара уаанӡа зыӡбахә сҳәоз Лев Толстои иҩны амузеи ахь иргахьоума? Пушкин иҩны амузеи ахь иргахьоума? Уахь иахыганы Байрон иҩны амузеи ахь иргахьоума? Ҳрымгаӡац. Иахьа еиҵагылоу аҿар ашәҟәыҩҩцәа, нас, апоезиа аҿу, апроза иаҿу, абас еиԥш анҭыҵ ирныҟәазар, еиҳа рылаԥш ҳәаа дырҭбаазгьы, са сыхәҭаахьала исҳәар сылшоит, ианаамҭаз убри саладыргазгьы, иахьа уа мацара сынхаргьы сылшон. Уи аус зыдулатәу акоуп, Аԥсны аҩныҵҟа ҳанынха, Аԥсны иаҳбаша маҷума, аха Аԥсны аҩныҵҟа ҳанынха, даара ҳалшарақәа ԥкуп. Саида лажәақәа рыла, лара макьана дазхәыцӡом ихатәроу аҩымҭа аҩра. Ашәҟәыҩҩы қәыԥш иазгәалҭоит, ашәҟәыҩҩра уи угәы иҭакны заа иазԥхьагәаҭан иуаҩуа шакәым, ашәҟәыҩҩра угәуҽанӡамкәа, еимга-еимцарак аҩныҵҟа иузааиуа, ахшыҩҵак иааҭырҟьаны иануаҩуоуп ҳәа лҳәоит лара. Насгьы убас иҟоуп иара, сахьаркыратә литература убас иҟоуп, иара угәылазароу, иара уҭыҵны аҽа уск уаналага, аԥхьаҩгьы игәеиҭоит уаргьы уцәыцәгьахо. Сара убас еиԥш иҟалеит, еиҳа иахьатәи аамҭазы сызҿу аҭҵаарадырроуп, анаука ҳәа ҳазҿу аҭҵаарадырра, уахь хәыҷык сагошәа збо. Аха нас для души ҳәа изҿу аками, убри аус азы, хымԥада, нас апрозаҿы макьана сыҩлар сҭахуп, макьана исылшо акрыҟазар, исылсыршар сҭахуп, гәыӷрагь сымоуп, макьана исылшо акы ыҟоуп ҳәа. Аха сышәҟәыҩҩуп ҳәа иахьа сара аҭакԥхықәра схахьы изгаӡом, исызҳәаӡом ус. Ҳәарада, гәахәара дууп ас еиԥш зхатәы бызшәала ихәыцуа, уи бзианы издыруа, иагьалыҩуа аҿар ахьеиҵагылоу. Ркалам аанрыжьуам аԥсуа литература иазааԥсахьоу, еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәагьы. Урҭ иахьагьы аԥхьаҩцәа дыргәырӷьоит рҩымҭа ссирқәа рыла. Ашәҟәы ҭирҭақәа рҿы ирацәоуп аԥхьаҩцәа рыдыргалаша аԥсуа шәҟәқәа. Ажәакала, аԥсуа проза ҿиоит, уи амҽхак аҽарҭбаауеит, иаҵагылоит агәыӷра зцу аҿар. Ҳара, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рыдаҳныҳәалоит ари амш, арҿиаратә гәалаҟазаара еснагь ишәыцзааит. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳастудиа асас, апоет қәыԥш, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агазеҭ аредактор Алхас Чхамалиа иаҳзеиҭеиҳәоит ҳлитература аҭагылазаашьеи ԥхьаҟатәи аԥеиԥши, зыӡбахә ҳамоу азанааҭ амаӡақәеи ртәы. Бзиара умаз, Алхас, бзиала уаабеит. Бзиара жәбааит. Иахьа ҳаԥсҭазаара атемп иаҳа-иаҳа аҽарццакуеит, аҽаԥсахуеит аинформациа аҵакы рызнагашьа аформақәа. Ҳара ҳтәылаҿгьы, иара адунеи зегьы аҿы асахьаркыратә литературахь аинтерес иаҳа-иаҳа иҿыцәаауа иалагеит уҳәар ауеит. Аԥхьаҩцәа ԥырхага рызҭои уара угәаанагарала, насгьы изыхҟьозеи ари аҩыза аҭагылазаашьа? Раԥхьаӡа иргыланы аԥхьаратә культура ҳаналацәажәо, араҟа иазгәаҭатәуп, ишышәҳәаз еиԥш, ари адунеи зегьы аҿы ари аҩыза атенденциа шьақәгылеит ҳәа рҳәоит аҵарауаа, иара ажурналистцәа, аекспертцәа излазгәарҭо ала. Иаҳхысыз ашықәс, 2015-тәи ашықәс, октиабр мзазы, хаҭала сара салахәын Шәача имҩаԥысуаз Евразиатәи абиблиотекатә форум, афорум ду, Борис Ҷолариа напхгара азиуан. Убраҟа Краснодартәи атәылаҿацәтә библиотека аиҳабы Людмила Филиппова ҳәа дыҟоуп, ажәахә лыман абри ҳазлацәажәо аԥхьаратә культура иазкны, ахәҭак ахьала лара дахьазааҭгылоз, имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа изларҳәо ала, иара Урыстәыла зегьы аҿы даара ауаа цәшәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Уаҟа убас еиԥш иҟаз ацифрақәа аалгеит, 2014 шықәса ирылагӡаны Урыстәыла зегьы аҿы процентла иугозар, 36% шәҟәы заҵәыкгьы иамыԥхьаӡеит. 60% ракәзар, џьара изакәызаалакгьы шәҟәы ҿыцк аарымхәаӡеит ҳәа. Ну, сара сызҿу асахьаркыратә литература ауп. Иҟаҵатәу ҳәа сыгәы иаанаго ашәҟәы аҳаҭыр шьҭыхлатәуп. Уи имариамзар ҟалап ари азҵаара, аха егьа ус иҟазаргьы ашәҟәы ӡыргалатәуп, ашәҟәы аԥхьара хшыҩзышьҭра аҭалатәуп. Март 3 рзы адунеи зегьы аҿы ашәҟәыҩҩцәа ирымшны иԥхьаӡоуп. Ҳара ҳтәылаҿы уи ныҳәак аҳасабала ишьақәгыланы иҟамзаргьы, уеизгьы ашәҟәы аҩра знапы алаку апоетцәа роума, апублицистцәа роума ирымшуп уеизгьы. Уара ушԥазыҟоу убри аныҳәа, насгьы уара раԥхьаӡа иргыланы иудызныҳәалода ари амш? Хаҭала ус аӡәгьы исыдимныҳәалаӡеит, амала аинтернет ала иҟоуп аӡәык-ҩыџьак убри амш исгәалазыршәаз хаҭала сара. Егьыс иара амш сшазыҟоу атәы ҳалацәажәозар, ари амш, ишыжәдыруа еиԥш, абри ПЕН-клуб ҳәа изышьҭоу жәларбжьаратәи ашәҟәыҩҩцәа рхеидкыла, уа ашәҟәыҩҩцәа рхалагь ракәым, ишыжәдыруа еиԥш, публицистцәа, романистцәа роума злахәу. Урҭ дара зықәԥоит абри акьыԥхь аҿы амассатә информациа ахақәиҭра. Аха иара убри аангьы дара ӷәӷәала иаҿагылоит, иаҳҳәап, ииашам аинформациа аларҵәара, афальсификациақәа роума, мамзаргьы ауаҩы иаҳаҭыр лазырҟәуа, иахьатәи аамҭазы ижәбоит ус еиԥш иҟоу, тенденциақәа цәырҵит, дара зусҭцәоугьы еилкааӡамкәа, интернет аҿоума, ауаҩы ҳаҭыр лазырҟәуа рацәаны ицәырҵуа иалагеит. Убырҭгьы ӷәӷәала ирҿагылоит. Сара сгәы иаанагоит, убри аганахьала ахшыҩзышьҭра аҭахуп, иҵегьы иара убри аусура, убарҭ ахеидкыла изҿу аусура апропаганда аҭахызар ҟалап, абарҭ азҵаарақәа рганахьалагьы. Иахьатәи ҳаԥсуа литература аҭагылазаашьа иахуҳәаауеи, уи насгьы еихьӡарақәас иҟои уара угәаанагарала, ԥынгылақәас иҟои ари ахырхарҭаҿы? Зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, ҳаԥсуа сахьаркыратә литература иахьатәи аҭагылазаашьа ҳалацәажәаанӡа маҷк ҳашьҭахьҟа ҳхьаԥшроуп, иара ҳлитература ашьақәгылара аҭоурых ҳазааҭгылароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иааидкылан иугозар, ҳаԥсуа литература қәра дуӡӡак амаӡамкәан, шәышықәса ирылагӡаны иалнаршаз ари иуҳәар ҟалоит, ажәларқәа зқьышықәсала аҩыра змоу, атрадициа дуқәа змоу рлитература иааваҟәыло иҟоуп акәымзар, ашьҭахь игылоу иҟаӡам. Аханатә инаркны иара Дырмит Гәлиа иоума, Самсон Ҷанба, Иуа Коӷониа инадыркны, нас абжьаратә абиԥара иаҵанакуа урҭ рацәаҩӡоуп. Ҳара иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа бзиақәа, ашәҟәыҩҩцәа хатәрақәа. Иахьа иҳамоу зыԥсы ҭаны ирылдыршаз даараӡа ирацәоуп. Егьыс алитература иахьатәи аҭагылазаашьа еиуеиԥшымкәан иуҳәар ҟалоит, аха сара ҭагылазаашьа уадаҩӡоуп ҳәа сызҳәаӡом, избан акәзар, иахьа ҳҳәынҭқарраҿы иҭыҵуеит хыԥхьаӡарала имаҷымкәан, даара ашәҟәы бзиақәа ҭыҵуеит, иара ҵакылагьы, полиграфиатә хаҭабзиаралагьы. Аха акызаҵәык нас рыцҳарас иҟоу абри аԥхьаҩи ашәҟәыҩҩи реимадара хәыҷык ихьысҳауп. Аҿар ракәзар, абраҟа инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, ахылаԥшрагьы рымоуп, иҟоуп ирацәаҩны аҿар иахьа еиҵагылаз, ҳара иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа, иҳамоуп алитературатә кружокқәагьы хыԥхьаӡарала имаҷзаргьы. Нас абраҟа иазгәасҭар сҭахуп иахьа ажурнал «Алашара», убраҟа ирацәаҩны аҿар ӡырыргоит, даара аус бзиақәа мҩаԥыргоит, убри аганахьала уи аҿар рӡыргара иацхраауеит. Алитература ахаҭа, нас, сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа иҵегь аҿиара шаиуа абри аҿар ааҵагылар иҵегь ирацәаҩны. Ирҳәоит, ашәҟәыҩҩы изанааҭ апрестиж ацәыӡуа иалагеит ҳәа. Аха убри аан сара издыруеит иахьа аҩра знапы алаку аҿар рхыԥхьаӡара шырацәоу. Иахуҳәаауеи уара убри? Раԥхьа иргылан, нас, иара занааҭ ҳәа ус иазуҳәар ауазар, са занааҭуп ҳәагьы сахәаԥшӡом, аха ииашоуп, маҷк аҳаҭыр лаҟәуа иалагазар ҟалап. Иара ашәҟәыҩҩра мацарагьы акәым, иара иааҳакәыршаны ҳаԥсҭазаараҿы, иара иахьа ауаҩы иаҳаҭыр абанӡаҳараку, ауаҩы пату абанӡа иқәу, ҳара ҳаизыҟазаашьақәа роума, иахьакәзаалакгьы, нас, ус еиԥш иҟоу атенденциақәа рацәаны иаҳбоит. Аха сгәы излаанаго ала, егьа ус иҟазаргьы, ашәҟәыҩҩы иҭыԥ ыҟоуп ҳәа сахәаԥшуеит ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Уи иӡӡом, ирӡтәӡам. Ашәҟәы аԥсра ақәӡам рҳәоит, аха убри аан ҳара иаҳдыруеит иахьа аелектронтә версиақәа иаҳа ахархәара шрымоу. Иҟаҵатәузеи иахьа традициала иаҳдыруа ашәҟәы астатус, ус ҳҳәар ауазар, аргьежьра азыҳәан? Нас, ари азҵаара аганахьала сара исызҳәаӡом абыржәы абас иҟаҵатәуп, нас еиҳа еиӷьхоит ҳәа, аха ашәҟәы ишыжәбо еиԥш, уигьы изыхҟьо, нас, амзызқәа, интернет аума, иара абри ҳазҭоу ашәышықәса, нас, аинформациа иашықәсоуп, ишыжәдыруа еиԥш, убри аҟынтәи ара ашәҟәы иаԥырхагахаз рацәахеит. Иаԥырхагахаз рацәахеит, аха уи даҽа ганкахьала абарҭ аелектронтә хархәагақәа ҳазҿу, ииашоу аҵакы аҭаны ухы иаурхәар, уи даара ибзиоуп, иманшәалоуп, иаҳҳәап, уажәы библиотека дук иаҵанакуа ашәҟәқәа, еиуеиԥшым алитература, аҭҵаарадырроума, иара асахьаркыратә литературоума, Иуоур алшоит уара укомпиутер аҿы, иаҳҳәап, иара афлешка ҳәа изышьҭоу аҿы, иахьауҭаху иманшәалоуп, инаҿоуҵеит, иаауртит, иуҭаху ашәҟәы уаԥхьоит. Даҽа зҵаароуп, нас, уи маҷк ауаҩы игәабзиара иахьаԥырхагоугьы ыҟоуп, ауаҩы илаԥш, иблақәа ирԥырхагоуп. Уи аганахьала ииашан ухы иаурхәар, абзиарақәа рацәаны иаҵоуп. Аха иара ашәҟәы иахьцалакгьы ашәҟәы шәҟәуп, ашәҟәы аҳаҭыр ыӡӡом аԥхьаҟагьы, ашәҟәы даара пату ақәҵаны иазнеилатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Алхас, уара уравторуп ԥшь-шәҟәык, еиҳарак апоезиоуп унапы злаку, аха ишыздыруа еиԥш, апрозаҿгьы уҽԥушәоит. Иахьатәи аамҭазы узҿуи, унапы злакуи ҿыцс иҳадугалои? Иахьатәи аамҭазыҳәан, нас, сара ус исҳәар сҭахӡам, сааҟәымҵӡакәа стәаны ажәеинраалақәа сыҩуеит, мамзаргьы стәаны ажәабжьқәа сыҩуеит ҳәа. Сара ус сахәаԥшит, иара ажәа ҟалап амыцхәы иҳаракцәазар, нас, шәҟәыҩҩы ҳәан, аҳәара, ажәа маҷк аҭакԥхықәра иаҵоу рацәоуп, уи аԥхьаҩцәа рганахьалагьы сышәҟәыҩҩуп ҳәа ухы ианазуҳәа, урҭ еснагь ирыдугалалароуп иҿыцу, ирыдугалалароуп еиуеиԥшым атемақәа. Аха егьа убыс акәзаргьы, сара ажәеинраалақәа шызҩыц изыҩуеит, насгьы ишазгәашәҭаз еиԥш, абарҭ ажәабжь кьаҿқәа иахьатәи ҳаамҭаҿы, ишыжәдыруа еиԥш, абри ароман дуқәа роума инеиҵыху аҩымҭақәа, урҭ цәырҵуеит, иҟоуп, аха абри имаҷу ажанрқәа еиҳа аԥыжәара ргошәа иалагеит, ус иазгәарҭоит. Убри аҟынтәи саргьы исылшо ала абарҭ ажәабжь кьаҿқәа ҳа ҳаԥсҭазаара иазааигәоу, ҳаԥсҭазаара иалху, убарҭ ажәабжь кьаҿқәа рганахьалагьы сыҽԥысшәоит, ааигәа ажурнал «Алашараҿы» ианын сажәабжь ҿыцқәа руак, уи аӡәык-ҩыџьак иақәҿызҭызгьы ыҟоуп, сгәаанагарақәа сазҳәаз уи сара пату ақәсҵоит. Аҩра уанбалагеи, насгьы раԥхьатәи уажәеинраала акәзар акәхап, изызкыз арбану? Иахьеиԥш исгәалашәоит, раԥхьатәи сажәеинраала «Амцабз» иананылаз, 1995 шықәса рзы акәын, абри аибашьра иаҳхысыз ашьҭахь, ишыжәдыруа еиԥш, акыраамҭагьы абри адоуҳатә аарҩара, ус уҳәар ауазар, ҳажәлар ықәнакны иҟан, абри алитература иӡуама, иԥсуама, иҩуа изыҟамзи ҳәа иҟан, ишԥаҟамыз, нас, аӡәык-ҩыџьак иҟақәан, аха исгәалашәоит, маҷк уаацәшәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Убысҟантәи аамҭа азыҳәаноуп сара раԥхьатәи сажәеинраала «Амцабз» иананылаз, иара иахьӡын «Аҟәа», ҩ-куплет заҵәык ыҟан. Убригьы акьыԥхьра шыҟалаз усоуп, сара нас ажәеинраала хәыҷқәа шызҩуаз игәеиҭеит Сергеи Агындиа апоет, иара иоуп сажәеинраалақәа раԥхьа игәаҭаны, ирыхәаԥшны «Амцабз» ашҟа сназгаз. Нас маҷ-маҷ, ҳалшоз ахәыҷала ҳцәырҵуан акьыԥхь аҿы лассы-лассы ҳҩымҭақәа рыла. Зегь реиҳа уара иузааигәоу уажәеинраала аҟынтәи цыԥҵәахак? Сара нас еилысхӡом сажәеинраалақәа, зегьы исзеиԥшуп дасу зегьы рҭыԥ аҿы, аха «Абзиабара ашьҭақәа» ҳәа ажәеинраала сымоуп, убри алитературатә премиагьы анаршьахьан, убри иаҳа ирылскаауеит, иаҳа исықәҿиаз акоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Куплетк аазгоит. Аҵх еиқәара шәҭит иаха, суада ԥенџьырқәагь лашоуп, ԥшьаала иҿыхеит амӡырха, сыбымбылла ихҟьаӡоуп. Даара иссируп. Иахьа даҽа рыцхәкгьы азгәаҳҭоит ҳара зегьы, еицырдыруа аԥсуа литература аклассик Фазиль Искандер имшироуп. Иҩымҭақәа рҟынтәи уара иузааигәоу иаҳа иарбану? Иаша шәасҳәап, сара Фазиль Абдул-иԥа Искандер иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы дуӡӡа, адунеи аҿы еицырдыруа, сара уажәы иалкаан абри иҩымҭа иаҳа еиӷьасшьоит, мамзаргьы ахә сшьоит ҳәа сзалагаӡом, акы заҵәыкы иазгәасҭар исҭаху, сара саныхәыҷӡаз, ашкол санҭаз, иара аибашьра ҟалаанӡагьы ихьӡ саҳахьан, иахьынтә исаҳахьазгьы сгәалашәом, арҵаҩцәа рҟынтәоума, аҩноума, хаҭала сара схаҭа данызбаз аибашьра ашьҭахьы, сымҩашьозар, 96-тәи ашықәс азоуп, Москва Вахтангов ихьӡ зху атеатр аҿы ииубилеи нарҭбаан еиҵыхны иазгәарҭон, убраҟа сара салашәеит ашәаҳәаҩцәа, ҿарацәа, ахәыҷтәы хор, Лев Смыр напхгара зиҭоз, срыцны Москва сыҟан. Убра раԥхьаӡа данызба, убриаҟара иҩымҭақәа сгәаҿы иааиуа иалагеит, иԥшааны, иажәабжь кьаҿқәа рыла салагеит, нас иҟоуп иара «Стоянка человека» ҳәа уаҩы игыларҭа, убри инаркны иажәабжь кьаҿқәа срыҿлымҳахеит. Иара ипоезиа атәы сҳәозар, иара нас ааскьа ииҩыз иажәеинраалақәа рҟынтәи имоуп «Амаахыр», «Ежевика» ҳәа, нас уи аԥсшәахьгьы еиҭаргахьеит. Абри «Амаахыр» аҿы ииҳәо убри ауп, абри иааигоит аԥсҭазаара шыцәгьоу, ашьха ҭыԥ аҿы, ацаҟьараҿы, аӡиас илеиуаҿы, убра аӡиас агәҭан хаҳә дук ыҟоуп, убри ахаҳә аҿы амаахыр ашьаԥхыцқәа, адацқәа аларԥаны иазҳауеит, убри иҿало ашәыр зеиԥшроу ҳәа, нас иаҿирԥшуеит аҵыхәтәаны, уара ууаҩуп, аха уара уаҩгьы абри амаахыр уеиԥшны уԥсҭазаара егьа ицәгьазаргьы, ахаҳә иалҵшәаан уԥсҭазаара, амни ишышьақәнаргылаз еиԥш, убри уԥсҭазаара ицәгьоу хьаас имкыкәа уара уԥсҭазаара шьақәыргыл ҳәа абас иҳәоит. Нас ароман-епопеиа «Сандро Чегемтәи» ҳәа имоу, даара уи цәгьала зегьы бзиа ирбо ауп, «Ажьақәеи арқьымаҭқәеи» ҳәа аповест, иара уи иалхынгьы ҳара ҳасценаҿы иқәдыргылахьеит аспектакль бзиа, шьахәла инарыгӡахьеит ҳара ҳактиорцәа. Сара иааидкыланы Фазиль Абдул-иԥа Искандер даара шәҟәыҩҩы ду, уаҩ хатәран дсыԥхьаӡоит, пату иқәсҵоит, иҩымҭақәагьы ҳаҭыр сызрықәуп, идысныҳәалар сҭахуп имш, ира, агәабзиара, агәамч изеиӷьасшьар. Абри ала ҳаиҿцәажәара ҳаркәшап. Алхас, иҭабуп уахьаҳзааиз аамҭа ԥшааны, ҳаиҿцәажәара даара аинтерес аҵан, унапы злаку аус аҿы иузеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәеи аманшәалареи. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит уахатәи ҳастудиаҿы дсасны дшаҳҭаз апоет қәыԥш, ажурналист Алхас Чхамалиа. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Иахьа аԥсуа литература аклассик Фазиль Искандер иазгәеиҭоит 87-тәи имшира. Ашәҟәыҩҩы диит Аҟәа 1939 шықәса рзы. Иаб Асовет Еидгыла далган дышьҭын. Фазиль изҳауан ианшьцәа рҿы. Иҩымҭақәа рсиужетқәа реиҳарак иара автор ихәыҷра ахьихигаз ақыҭа Чагьам иадҳәалоуп. Дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы иԥсҭазаара иҩымҭақәа ирыхәҭакуп. Уи изуҳәар ауеит Фазиль Абдул-иԥагьы. Имариам аамҭа кьаҿк иалагӡаны уи иҭоурыхи инысымҩеи ирҿиареи ртәы аҳәара. Уи атәы аҳәоит жәлар рыбзиабара. Дыҟамзар ҟалап Аԥсны уаҩԥсык уи ишәҟәы иагәыламԥшыц, иҩымҭақәа рыла иҭыху акинофильмқәа ирмыхәаԥшыц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба алитература аклассик имшира идиныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәымшира, ашәҟәыҩҩы хатәра, афилософ, шәара шәнапы иҵыҵит адунеитә литература иахәҭакхаз хәы змаӡам арҿиамҭақәа. Шәыжәлар гәакьа рдоуҳа амчқәа шәынаҭон. Шәара ҳаҭыр шәықәуп даҽак иаламҩашьо шәхатә стиль азы. Бзиа шәырбоит, еснагьгьы ишәзыԥшуп шәыԥсадгьыл аҿы Аԥсны. Ҳаҭыр зқәу Фазиль Абдул-иԥа, ишәзеиӷьасшьеит агәамчи агәабзиареи арҿиаратә еихьӡарақәеи, аҳәоит атәыла ахада идныҳәалараҿы. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Абзиараз.